Anuttaro imaṃ lokaṃ sadevatāṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussasāyaṃ abhiññā sacchikaṭṭhāvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Ṭhānāya dhammavisuddhiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Ṭhānāya saṅghavisuddhiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāma gāthāyo devasaṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhaso santo sugatānubodhako, lolapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā, appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma, bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, Evameva sitassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. niccaṃ vataṃ yatānaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅkante dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā āsarakkhattena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Nanda ānāpānasati. Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya pātimokkhasatin upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passasati dīghaṃ vā asassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati sabbakāyapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati abhippa pamodayaṃ, cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī assasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati iddhimā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā ānandavidhāraguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ bhāweyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbehi ghatiya āhu susuddhasaṇṭāno pūjānañca sattāraho sabbakālagate dhamme sabbe sammāsāya muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassānādi vicāhi sīlādicaraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato subhaṇḍānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāpi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo aho anekehi upāyehi nānāttametamehi ca eko sabbasā lokassa sabba-attānussāsako bhāgāya isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu atthatthānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇasiddhikā dayāya pāramī citvā paññāya tānamuddhāri uddhāri sabbadhammesu dayāyaññe ca uddhāri disāmāno piṭṭhāvasārūpakāyo acintayyo asaraṇāyaññe dhammakāye kathāvakati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phāsitvā kāmato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā averino imamhi dhammatetaṃ sattā hontu sukhī sattā tato parañca dasesu cakkavāḷesu jantuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā itthi bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā narā apāyattā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhanibhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye ñātivaṇṇasantānagandhehi āsayo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāni dvisoḷasa patiṭṭhamāpi guṇapacchekujjaṃ kāyanissitaṃ atthāro hi asuciṃ tassa kāye me guṇapetitaṃ kimhi khīṇiva kāyo yaṃ asuciṃ visamuddhito anto asucisampanno guṇavacca puthiviya asucisantatte niccaṃ yathā mettakaṭṭhalikā nānābhimiva pūrāvāso pāpaggacandanikā viya gandhabbutto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo aseṭṭhito ticikicchutto pabhinnaṃ guṇānupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pāturaññāya sāyusantati yaggāyaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idagāthā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya ca evedaṃ maraṇaṃ aggaṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vadāto viya essati issakaṃ anivattantaṃ sattataṃ khamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya tāvati vijjula pupula ussavāsa rājiparikkāyaṃ ghātako variphuttassa sabbatthapi avariyo suññasantamabudhiti buddhi buddhe jinattha vayaṃ gateti maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sace katapañcayānañca vegaññā bāhirajjhattupaddavā marissāmi maramāno anukkhananti maraṇānussatibhāvanā bhāvitā caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarā byādhi cuti apāyā atītā appattattavattā dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto ca sayamatīteva imaṃ vidheyyo āsevate sattamattā hitābhilāti pakkoti sotthi vipulaṃ aṭṭha paripanto seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena dinamāmi buddhaṃ guṇasāgaratthaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Nāgāthā. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāṃ maddhārasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe paranimmitavasavattikaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā naṃ varasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā, isijātā mahāisijātā, munijātā mahāmunijātā, purisajātā mahāpurisajātā, cakkavattijātā mahācakkavattijātā, buddhajātā paccekabuddhajātā, arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā, sabbalokācariyānaṃ jātā, sabbalokādhipatiyānaṃ jātā, etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu, tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto bhavitvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṅkhittikaṃ rasaṃ, ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekaddhaviddhi catuppañcasattadinaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te, jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ, jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ, sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu, nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. sāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devānikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa bhavantu. Yametaṃ gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca ātomaṅgalasuttake samācite rāhulo vate dhammacakke parabhave devatā samitiṃ tathā appamāya anappakanā dhammābhisamayo cittā gaṇanātho asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kicipi vo bhaṇemu puññe satupaṭṭhākaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu pāṇahaṃ katvā paṭighāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamanā te manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānāmanussehi yathā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharajā mahāsare une suriyasantāpe jale udakaṃ piyatā dhātu khagā ca kiccā ca kaṅkā kulārasenakā pakkhā yanti divā rattiṃ vase upanisīdiya evaṃ diṭṭhe saha tathā saha ñātibhi pīḷito tena nu kho upāyena ñāti dukkhā pamocaye citvā dhammaṭṭhaṃ saccaṃ asasaṃ vasayaṃ sacce katvā pamocesi ñātīnaṃ taṃ atikkhayaṃ anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayyaṃ akāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭosmi viññūhīnaṃ abhijānāmi sañcicca ekapāṇaṃ vihiṃsitaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjunna niṭṭhitassa jhānassa yathākaṃ sukhāya rase mase sokā pamocaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivassi yathāraṃ ninnañca pūreto janena abhivassatā evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ vassāpesi mahāveggaṃ saccatejā parajito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā saha rājadhidhānalindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Arogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathādhiko ca nibbuto. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramatthāluṅgaṃ varaññatadhatuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārāyaṃ piṭakattaye sāsananiyānike ti mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ.